Hi Nagas, notun video te welcome kuri ase. Aji la topic to apni khan dikhi na ase, puisa kineka banabo, banai olabo, itu opor te kobole ase. Bhal para hunibi. Naga manu khan bishi jon to puisa kote para banai, kineka banai, najane kena thake. Itu karne aji moi itu la opor te kobole ase, itu karne skip nakuribi, video last tak sabi. Itu piche te moi 100% guarantee dibo pare ki apni khan itu kun para bhal para hunise, kun para hosa para hunise, itu last, aha sal itu laga date te apni nijor ke saise koile apni change hoi kena thake. Itu karne bhal para sabi de karne itu request kuri kena, hat jurai kena moi itu koi ase, request kuri ase. Aru para tak itu video to hoise koile to apni bhal lagise koile nahoile bi itu hosa ase koina apni bhabna kurise koile to busti khan te nahoile bi alag alag corner te thaka sathi khan logor te itu video to apni khan share kuri dibi koina itu bi request kuri janai di ase. Itu video to koa nisna Naga manu khan bishi jon para puisa kote para banai, kineka banai itu najane. Itu opor te aji moi olop kobole mon jai ase, aru ami khan laga mon bitor te hali dibole mon jai ase. Dusra khan para puisa kineka banai, ami Naga manu khan kile puisa banabo napare, kile puisa ulabo napare na? Nijor ghor te bohi kena, nijor laga mati te bohi kena, kile etu puisa tu banabole napare? Itu laga opor te kobo. Apni banabo paribo, moi banabole paribo. Hoile bi itu puisa banabole karne to nijor ke first banabole lage. Nijor build kuribo lage. Kineka? Itu puisa banabole karne ami khan education nalage. Matlab, ekdam likha pura khan para hi puisa tu banabo, ekdam likha pura khan para hi puisa tu kamabo, ekdam likha pura khan para, degree wala khan para hi puisa tu generate kuribo, nohoile bi puisa tu kamabo, enika nai. Apni aru moi sob bi puisa tu banabo para manu ekta ase. Hoile bi apni aru moi etu puisa banabo koise koile to moi jun to niyom to bhal hobo lage. Ami duijun to manu la niche te kam kuribo para manu hobo lage. Ami duijun to hoise koile to ekta manu para morom kura manu ekta hobole lage. Enika hoise koile, nohoile bi ami duijun to hoise koile, rukhibo para laga na, protest kuribole para laga, ki hoile bi na, patient aru hard working, etu pura thakibo lage. Enika hoise koile apni puisa banabo paribo, moi puisa banabo paribo. Hoile bi Naga manu bishi jun ki kore, puisa banabole jana manu para aru nasekai de, kineka puisa banabo, kineka thakibo lage, etu nasekai, kote bi nasekai. Aru puisa thun hoi kena thaka manu khan bi etu koi dibole mon nai, kote para puisa pai, kineka puisa pai, etu koi dibole mon nai. Kile mane, etu pura tu he thun hoi jaise koile, pura tu he puisa banabo parise koile to dukhiya manu nathaka hoi jabo. To etu karne etu share nakore. To aji moi etu create kuribole mon jai ase. Sob manu, Naga manu, Nagaland change kuribo para laga, apni laga family, moi laga family para kineka start kuribo. Aru apni itya jodi puisa nathaki na dukh pa ase koile, nohoile bi apni laga family te government service nai, etu karne etu kuribo para nai, etu karne etu puisa nathaki ami khan toh etu karne dukh ase, eneka bishi jun thakibo. Etu kile koile Naga manu toh jonom para bi alchi na, alchi toh nohoi, hoile bi manu ke sai kena alchi hoi. Ekjon manu alchi manu ase koile, etu manu ke sai kena pura alchi hoi jai. Eneka laga ami khan Naga manu laga niyom etu ekta ase. Etu sob para biya. To etu karne moi kobole mon jai, etu biya sathi khan toh avoid kuribi. Maiki hoile bi, mota hoile bi, na, alchi kura sathi khan, nohoile bi nisa pani kha sathi khan, aro noha laga rasta, rendi baji rasta te bera sathi khan, etu khan ke avoid kuribi. Nohoile kam kuribole mon nathaka sathi khan, etu khan ke avoid kuribi. Eneka kurina age te koa nishina, apni toh hard working ekta, dedication ekta manu, aro manu ke respect kuribo para laga, manu la niche te kam kuribole para laga, etu hoise koile apni puisa banabole paribo. Puisa toh khali government service ekla khan para kamai eneka nohoi. Nohoile bi business dukan dangor dangor khula khan, etu khan he kamai eneka nohoi. Kun alchi nohoi, etu pura poisa kama pare. Yate ami khan ekbar bhal para sai jabo. Apni laga mati ase, kheti ase, apni laga ghor ase, apni laga ene busti te bole bi, town te bole bi, kuntu jaga te bole, apni laga ekta choto cheez hoile bi ase koile, nohole apni ekdam chukur, kan, theng, hat sob thik hi ase koile, apni nijor para poisa toh banabo pare. Hoile bi ami khan alsi de de, alsi ke bekai de. Busti te bi, town te bi, sob jaga te. Apni nijor laga mati te apni itya para loi kena, aji para loi kena, kheti ekta kurise koile toh apni etu busti laga ekta marcha ekla hoile bi kuribo na. Mane busti te marcha dia manu ekta hoise koile apni dhun hobo toh. Nohoile bi ekjun manu para kuri dikhise koina etu he kuribo. Ekjun ki kurise etu he kuribo. Eneka kuri thakise koile toh ketia bi age najabo na. Joa sal kina kurise, aha sal bi etu he hobo. Aha sal kina kurise, next year bi etu he hobo. Improvement nathakibo. Kile koise koile toh manu laga copycat kura para na. Etu karne moi kobole mon ja toh, apni kheti ase jodi koise koile toh etu kheti para apni kiman produce kuribo pare. Etu sal example marcha lagaise, bhal hua nai, aha sal mokai lagaibi. Mokai lagai kena toh apni toh mokai dia manu ekta hobi na. Plain manu khan para bi ami khan lesson toh learn kuribo lage. Tai khan toh ki kore? Yate ami khan bhal para saise koile ami khan sob Nagaland te kuntu jaga jaile bi na, town te jaile bi, busti te jaile bi, dukan khola manu plains manu thakibo. Chuli kata manu plains manu thakibo. Ghor bana manu plains manu thakibo. To takhan, ami khan laga puisa to takhan para pura kamai ase. Mutia na, moikhan mutia koi. Ki koi najane hoile bi etu saman khan loading, unloading, ki ki kura laga nohoile saman khan punchai dia khan na. Etu khan pura plain manu khan he thake. To takhan para he ami khan laga puisa to loi ase to. Takhan para he ami khan laga puisa to takhan ke jama kuri ase to. Na, ami khan puisa generate kura nohoi na, ami khan kiman pa ase, etu tu pura takhan ke dia ase. Takhan etu matlab nohoi ki takhan enika nakuribo lage. Hoile bi moi koa matlab to, takhan para bi ami khan lesson to learn kurise koile, takhan logor te para ami khan bi dimag khulise koile to, ami khan bi puisa to banabole paribo. Aru ekta to hoise koile to sorom. Sorom kuri kena puisa banabo napare. Ami khan hajira kuribole mon nai, Naga manu na. Nohoile bi ekta chuli kata manu hobole mon nai. Any example. Nohoile bi kheti kuribole mon nai. Gauri palibole mon nai, murgi palibole mon nai, na. Ekdam hi-fi, eneka laga hi thakibole mon jai, eneka laga hi kuribole mon jai. Pocket te toh komti thakile bi dressing toh ekdam thik thak lagabole na, eneka laga bhabna kure moikhan na. Aru 10,000 muina te jini kini banabo parise, nohoile bi kamabole parise koile, 20,000 phelabole laga, etu laga dimag thake moikhan na, etu karne. Ekta toh hoise koile toh koa nishina, age te koa nishina, alsi pra. Ekta toh hoise koile toh sorom. Etu kam toh moi karne toh choto ase naki? Etu kam toh yate nakuribo. Baba pra dikhibo, ama pra dikhibo, khandan khan pra dikhibo, sathi khan pra dikhibo, sathi khan osor te etu kam nakuribo. Enika koina ami khan etu opportunity. Etia example, ghor bana laga, nohoile bi electrician, nohoile bi etu chuli kata laga, polish kura laga, inia laga kam khan. Eni example koa laga, etu nakure moikhan. Nohoile bi kheti te jabole mon nai, busti thaka manu khan. Etu karne ami khan Nagaland toh hoise koile, etu karne hi bishi aru bi niche te ja la toh etu ase. Moi advice dibole mon ja toh, moi kobole mon ja toh, ekta pathor pra bi bishi kisim banabo pare na. Rata banabo pare, mehen kuri na giti banabo pare, aru bi mehen kuri kena stone dust bi banabo pare na. Enika ase toh tinta charta kisim ula ase toh. To apni giti bana manu hoi jabe na, apni nohoile bi rata bana manu hoi jabe na, na. Nohoile bi etu stone dust wala manu hobi na, moi kobole mon ja toh etu hi koa ase. Mane example, enika hoise koile, etu kam toh choto ase, etu kam toh komti ase, etu kam toh moi karne fit nai, enika nohoi kena, sob kam toh he try kuri sabo lage, sob kam toh he kuri sabo lage. Etu hoile bi ki kore aro, etu kuribo, etu bi nohoi, ekta jabo, etu bi nohoi, ekta kuribole mon, etu bi nohoi, ekta kuribole mon, stable nathake aro Naga manu. Ekta bi kuribo, ekta bi kuribo, ekta bi kuribo, ekta bi kuribo, ekta bi kuribole mon jai, ekta bi kuribole mon jai. Etu success hoa manu dikhi kena, etu nisna kuribo koina ekta, ekta, ekta kheta khan te apni professionally ekta kam kuribole napare. Sob te fail, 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 fail jai. Etu karne ami khan age najai. Etu karne moi kobole mon jai, ki kam kuribole mon jai, apni etu goal set kuri kena kinaka hoile bi kuribo. Ena kurise koile te etu te poisa ase. Moi koa etu ase poisa bana toh na. Poisa tu ami khan laga hat pra, ami khan laga muk pra, ami khan laga chukur kan pra, ami khan laga niyom pra poisa tu banai. Hoile bi ami khan Naga manu etu najane. Khali ami khan tu photani pukhi kena, ami khan tu khali etu ama pra kama, baba pra kama, nohoile bi poisa bishi thakile hi business kuribo. Nohoile ekdam dangor dangor gari kina piche te hi business kuribo. Ena laga bhabana, mentality, nohoile bi etu sorom pra ami khan napara laga, age naja laga, etu dikhibo pare ase. Etu karne moi etia bishi youths khan, apni khan ke kobole mon ja toh, nohoile bi busti te kiman jun bi thaki ase, busti te kheti kura manu khan, alag alag jaga te ki jane hoile bi, ami khan laga jaga phale toh hoise koile toh, kheti kuribo, etu sal kuribo, aha sal etu khai dibo, aha sal kuribo, next year etu khai dibo, enai kuri thake. Hoi, bhal ase etu. Hoile bi moi kobole mon ja toh, aha sal kura apni etu pra bi poisa banabole pare, etu pra bi apni bekabole pare na, etu hi koa la ase. Etu karne apni khan etu organic ase, bhal ase, nijor laga ghor te ase, nijor laga jaga te ase, nijor laga mati te ase, ghas ekta thakise koile bi etu poisa ase. Apni hi etu ghas toh patta pra loi kena, roots pra loi kena, thik pra halibo parise koile, cholabo parise koile. Nohoile bi etia cane na, cane bi kheti kura manu kun bi nai, cane la dam toh eman bishi ase. Hoile bi etu cane nisna khan bi kheti kurise koile toh, etu ami khan laga income nohoile poisa bana toh etu ase koina moi etu koi dia ase. Etu karne kun alchi nalage. Alchi manu khan poisa ketia bi banabo naparibo. Kun alchi nalage, tai poisa banabo paribo. Kun sorom nalage, tai poisa banabo paribo. Etu karne moi advice, moi laga choto advice kobole mon ja toh, kiman jun bi etu video sa ase, apni khan morom pra alchi nakuribi, sorom nakuribi, nijor laga mon te bhari bukhi kena thaka toh etu phelai dibi, sorom bukhi na thaka etu phelai dibi. Ena hoina aro aram pra buhi thaka etu ulai kena, busna ulai kena, dukh kuri kena kamaile etu mita bi mita hobo aro age bi jabo, Nagaland bi age jabo, apni la family bi age jabo aro apni nijor bi age jabo koina etu eman te ses kuri ase. Khushi lagise koile share kuri dibi, like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aro bi next video te etu nisna laga topic loi kena ahibo, log kuribo de koina eman te ses kuri ase. Take care, bye bye.